Omanyete vijana harambee! Harambee! Bono ntegerere amang'ana naro ombwate abere ngokwana. Omogaka Fred. Inche gotebia abanto ng'a nkorigia ore obogambi bw'ense eye, obakagete nebarimo onde. Aye nkoriera. Abanto obwate momura ominto. Yao engima, mpaka omogaka machogu, omogaka ongeri, kibagendi ominto, omwana korwa Nyamira, okorwa Gesairo, origereria barongo korwa Arari, korwa Bomachoge, abasubati aba tobwate, igo nkobaakera mbuya mono, na abanainchi baito, Igoro ogo mwatorusetie obosooku. Bono ogo ngotara buna omoiseke obegete ekamisi enyia, okogenda oboko, omomura nkoira oboko ng'aki akorokwa? Ng'aki akorokwa? Namba mwisho. Omaete intwe nabanto abang'aini, omogaka machogu tiga ngotebie, nyorokia amaboko gaiga abageka bwensi more igaa, nyorokia amaboko. Aba nabwo abasaidi bane, igo twagamba nomogaka matiang'i na machogu, togancherana totare, torore ng'a obwate abanto abange, onye machogu okonyora, tata ago ngokobwatesia. Naye gokonyora ning'anchire, na inche ombwate korwa magega, onsugume gochia motwe. Lakini tiga mbatebie, we will agree, egento ki'omoerio, simba ninki? Simba ninki? Simba ninki? Aah, omogaka Fred. Harambee!